Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Israel gam boina hin sei kit u hitin. Israel gamsung hi ivetna hile tuletu a hi mipi hi alamkaipa chunga hi alungkim pouvin, nasatah a kiphinna aneiyuvin, gave leu chun Myanmar gamsunga boina ahung kipat tila kiphinna tobanga chu tua hi agamsunga flag ho hi akichoi uvin, mi asang asanga hi hung potdoh in, alamkaipa vaihop dan deilouna a hi nasatah mipi ho hin kiphinna ahin neiuve ti jong hi mu ahin, Israel PM pa jeh a hi mipi hon flag kichoi a hita chu lamlen ahin, mun jat chom chom a hi kiphinna aneiuva hita chu nasatah a hi kijotna ana neiuve ti hi mu ahin. Hiche chungchang hi ipi jeh a hiche Israel PM pa hin ipi abolkhel a tua hi mipi hon kiphinna aneiuva, ahilouleh hichea Trump ahin, ahilouleh Putin ahin, hiche ho lim jong hi ahin tahdoh u ham, hichea hi ipi avetsah ham ti ho jong hi ihet theina diuvin abailam thei pen a hin seigo u hitin, mi jousen Israel gam hi ihet diu ahin, eimi tampi jong Israel kahi e tia cheloi jong hi kitam ahin, hijeh a chu tuni a hi ihet theina diuvin hiche gamsunga hi itobang lhung hitam, ahilouva ahile gamsung uva hi ipi thu um ham ti hi ihet theina diuvin abailam thei pen a hin sei diu ahi. Hichea jong hi gave leu chun tuletu a kisei dan dungjuia chu ahile, hiche Israel lamkaipa hin agamsunga judicial ti chu judge ho ahilouva ahile parliament ho hi jalou tah a na atongin, chule hiche ho hi a power hapeh lou ding, ama hin power jouse hi capture ding ago e ti ahin, tulai hi ivetna ahile gamjat chom chom a lamkai ho jong hi democracy en lang, democracy lou hijongle, lamkai ho hin atamjo pi a dictatorship type ngen a hi chepi ding agot jeh a hi mipi ho hin alamkai ho ahin demnau hi hung sangdoh ji ahi ti hi mu ahin. Hiche tobanga chu tuchung thilsoh um jeh a chu hichea mass protest kiti hi hung um a, agamsung uva hi nasatah a mipi ho hin kiphinna ahin neiuve ti ahin. Chule Netanyahu kitipa hiche Israel lamkaipa jong hi masa a jong chu ana potdoh ahitai ti chu election a ana lel jeh a chu ana potdoh ahin, ahinla ningkum November lah a chu hung thahlut kit na ama hi PM hung thah tuh kit na, hita chu Israel gamsung hi vai ahin hop ahin, mi jousen avetna chu Israel gamsunga hi Netanyahu in vai ahop mai le akitup pen e, ama hin, ama hi Israel gam vaipo dinga hi kilom pen ahi tia jong hi mi gamdang ho vetdan a chu lamkai phatah ahilouleh lamkai hangtah khat na hi kimu ahin, ahinvanga asung langa hi hoitah a internal matter ho hi hoitah a ihin vet ding le ama hi corruption ti chu corrupt, thil jat chom chom a kona jong hi ama phatchomna ding ngen ve a ahilouleh sum tampipi negu a jong hi charge jat chom chom hi angoh uva, hichea jong hi amaho gamsunga investigation nasatah a jong hi achelha jing e, ama case a hi investigation ho jong abol uve ti ho chan gei a hi mu ahin, apolanga vet keu hilouvin, asung langa hi ichan ham khat hiche Israel lamkaipa jong hi corrupt tho dan ahin, hijeh a chu mipi ho hin tu chunga hi Netanyahu cha dan ahilouleh ama vaihop dan le lungtup dan ho hi ahin mudoh tauvin, hijeh a chu mipi ho hi alamkaipau chunga hi alungkim pouvin kiphinna nasatah in aneiuve ti ahin, hiche kiphinna vetsahna a jong hi vannoi leiset a Israel embassy umna jouse hi tua hi hiche protest support na a hi abonin shutdown abol tauve ti ahin. Hiche shutdown abolnauva hi Israel ho hin India gamsunga jong hi embassy anei u ahin. Hiche jong hi Tua hi hiche mass protest mi tampin protest abol jeh a hi, India gamsunga Israel embassy ho jong hi akikhah in, India keu hilouvin, vannoi leiset a Israel embassy jouse hi akikhah tai ti ahin. Hiche jong hi ajeh um ahin, abanbana ihet themna diuva ihin sei diu ahin. Hiche vai gah ve leu chun mi tampi hin flag, Israel flag ho hi akichoi vai ta chu protest abol uva, asun ajan a hi mei ati uva, achang le Israel flag ho jong hi ahal uvin, hita chu nasatah a mipi hin agamsunga kiphinna nasatah a hi anei phat uvin, tua hi, Israel gamsung hi boi mong mong ahitai tia jong hi mu ahin, ahile hichea lim kikoi pen hi ipi bol a hichea Trump le Putin jong ajaosah u ham iti ahile, amasa a video khat kana sepna a chu hiche Trump jong hin ichan ham khat abol khel jeh a chu US hon jong, US sepai ho jong, US government in jong imat mai thei ahi tia ama le aman jong kiphondohna ana nei ti jong chu kana seiyin, chule Putin thilbol ho hi ihet soh kei u ahin, tua jong hi Ukraine le Russia kiboina ho a thilboi dan ahilouleh Putin pandan ho jong hi mi jousen ihet u ahin, hijeh a chu amani hin tua Israel gam boina kiphinna protest na ho a hi imacha amani toh hin relate ima umlou ahi, amani toh akijopmatna ima umlou ahi, ahinla athilbol dan ho hi tuchung Israel leader pan jong hiche tobang amani tobanga na ahin toh jeh a chu hiche teni toh hin akoi tha uva, hiche lamkaipa jong hi dan ajui lou uva ahile hiche ho hi mat thei ahi, arrest bol uvin tia hi nasatah a mipi ho hi kikou uva, hichea anoiya ajih u jong hi gah ve leu chun, "No one is above the law" ti ahin, mi koi hijongle, lamkai hijongle, law sanga chungnung jo koima aumpoi, hijeh a chu amaho jong lamkai hijongle thil abol khel uva ahile matna jail a het ding ahi tia vetsahna hichea mipi tampi hin lamlen ahin jot uva, nasatah a kiphinna, lamlen a hung potdoh uva kiphinna ho hi anei u ahi ti chu ahin, ahile tuchunga Israel lamkaipan power jouse aman akilah gotna adang ho suhnem ding atina pen chu ipi jeh ham ti ahile, hiche hi ihet them diu khat chu veilanga gah ve leu chun legislative kiti tengle ho India gamsunga chu Lok Sabha ti type deu ahin, hiche Lok Sabha ho hin Parliament hin dan asem ahin, amaho hin dan asem uva, aban le judicial, hiche judge ho hin court na, Supreme Court, High Court ti ho, hiche State Court ti ho vel ahilouleh District Court ti ho jong aumin, hiche ho hi judicial kiti ahin, judicial ho hin hichea legislative hon dan ahin sem u hi mipi hin ajui hinam, ajui dih u ham, ajui dih lou ham ti hi amaho hin avetsui kit u ahin, aban le hichea executive ti tengle chun, hiche executive a hi president hen lang, prime minister hen lang hijongle agam vaipo ho chu kiseina ahin, hiche executive ho chu ahin, tua Netanyahu jong hi hichea hi jao ahin, hiche executive ma hi apange ti taute, het theina diuva chu ama jong hiche line a hi um ahin, ahinla tua hi ama hin ajet avei a judicial ahin, legislative ahin, hiche teni hi power pe lou ding, amaho sanga thuneina chu hiche executive ma hi um hen ti hi, ama hin power jouse kakhut na um hen tia chu pan alah jeh a chu mipi ho hin hiche chu adei pouvin, Israel gamsunga hi tuchunga nasatah a mipi ho hin kiphinna anei u ahi ti chu iga het thei diuva isei u ahin, ihet them diu tahsan in, chule hiche Israel PM pa hin i ati le hiche ho chu tohgon anei thei ham? Hiche lang ten dan asem uva, hiche lang ten ajui dih ham, ajui dih lou ham tia ve a, ipi bola ama hin abona power kichoi nge tia hi pan alah thei ham tia ahile, aboina pen chu Israel gamsunga hi constitution umlou ahi. Hiche constitution ti chu dan ho hoitah a akijih lhah lou jeh a chu, hiche jui ding India gamsunga iga ve leu chun hiche lai dan constitution hi kinei soh kei ahin, hiche dan dungjuia chu hiche lai act number hijat hijat tia hi India gamsunga hi thil khat ahung boi ahile, hichea legislative in ana sem dan ho chu judicial dan dungjuia chu hita chu thu kitan a, amahon hiche hi dan toh kitoh ahipoi tia thutanna anei teng uleh hiche chu alen hihen lang, executive hihen lang ahilouleh akoi chu hijongle koiman anel theilou ahin. Hijeh a chu eiho India gamsunga chu chekhelna ahilouva ahile democracy mong monga chu hiche pillar thum, hiche dan thum ho, legislative ahin, executive ahin, aban le judicial, hiche ho thum hi democracy in kinei soh kei ahin, hiche ho hi hoitah a hin jui teng le chun boina hung umlou ahin, ahinla hiche khum thum ho, pillar thum ho hi khat hin ahin bolkhel teng le hiche teng chule boina um bep ji ahin, tua hi Israel gamsung hi ivet na ahile amaho jong hi democracy hijongle amaho hin constitution eiho Indian dan tobang hi aneilou, written a hi hoitah a akikoi lou jeh uva hiche hi Israel PM pa jong hin hoitah a ahet jeh a chu tu chunga hiche tobang pan ho hi ahin lah ahi ti ahin, hichea iga ve leu chun Israel ho hin constitution hoitah a anei u ham, aneilou ham ti ho ga ve leu chun hichea jong hi akijih in Constitution for Israel ti ahin. Ahile hichea introduction a hi ga ve leu chun Israel has no written constitution ti chu. Akhuti ahile chun Israel hin constitution eiho India a banga hoitah a dan jui ding dan ahilouleh Indian pumpi hiche law a hiche ding ahi ti ho hi hoitah a written a aneilou jeh uva chu Benjamin hin ahet ahin, hiche hi amaho gamsunga government in hitia hi bol ding ahi tia hi asem thuthu jiuva hiche chu mipin pha asah a, government in dan ahin sem thah chu ahoisah uva ahile hitia chu ajui jiu ahi. Akhuti jeh a chu tu chunga Benjamin jong hin a power hi abona kikilah hen lang, kei titi a hi mipi ho jong hi che hen tia hi pan ahin lah le, hichea hi a defense minister pau hin hichea vai nahop dan ahilouleh nathusei dan hi adih poi, hiche bol jom hih in igamsunga dinga jong boina sangtah hung um thei ahi tia hichea defense minister pa hin ana sei ahile, hitia chu Netanyahu jong hin angailhah in, ahinla aman angailhah jouva hi hiche defense minister pa hi fire ana bol tai ti ahin, defense minister pa hi apanmuna kona hi ana nodoh tai ti ahin. Hijeh a chu mipi ho hin Netanyahu in, hiche Benjamin hin thu ahin sei a jong hi amaho hin jui ding ham ahilouva ahile tu chunga Benjamin thusei, PM pa thusei hi jui ding ham ahilouva ahile apan dan hi adih ham dihlou ham tia hi protest ana bol be lou ahi vanga chu amaho jong confuse tho ahin, ahinla hichea defense minister pa chan geiya jong ahin nodoh jing phat na chu Netanyahu in hichea Benjamin thusei hi hung dihlou ding ahi, ajeh chu aman a minister ho chan geiya jong thu alah louva ahile chun thil ijakai hi ivetvet na ahile dictator langa hung lut ding dan a hi mu ahitai. Hijeh a chu mipi hon pan ilah louva ahile defense minister khat jong hitia hi apanmuna kona jong bailam tah a ahin nodoh ahile khonung le igamsung uva hi koiman thu ahin nei theilou ding, dictator type a hung kipoh kha diu ahi tia chu mipi ho hin ahin hetchen phat uva tu chunga hi nasatah a kiphinna ahin nei uva lamlen a hi thang jeng a hitia chu ama ama flag ahin kichoi a nasatah a kiphinna hi ahin nei pan u ahitai ti jong chu mu ahin, chule hichea Israel chief in jong ahin seina chu Israel langa sepai luboh pan jong ahin seina chu ahile, i gamsung uva hi tua hi storm ti chu, hui le go kitho a nasatah a hung ho hu kiseina ahin. Hiche storm lentah khat aumin, hiche hi gamdang hon, gamdang ho toh kiboi a, gamdang hon ikap jongle hiche chu akitho jou nai. Ahinla, i gamsunga i nam mi khat, i jat mi khat in hiche tobanga thilse ahin bol hi mo vet phat ahi tapoi ti chan geiya jong hi Israel army luboh pa jong hin hitia chu thuseina ahin nei ti ahin, ajeh chu hiche PM pan tu chunga fire abol ti chu apanmuna kona angahsah pa jong hi Defence Minister khat ahin, ama toh hoitah a kitho ding mi khat ahin, ahinla aman hitia chu a minister ho jong thulah lou tah a, apanmuna bailam tah a, athu thu a angahsah jeng le, hichea hi dictator type ahung lut tai, hichea hi phat khat le eihon jong hiche isuhdih vah lou uva ahile boina hung um ding ahi tia chu mipi ho hin ahin het phat uva nasatah a gamsunga hi kiphinna hung um ahi ti ahin, eiho gamsunga iga ve leu chun constitution hoitah kinei ahin, hijeh a chu koi PM hihen lang a koi chu hijongle PM ahung kai ahile hiche dan a hi amaho hin, jana apeuvin, hitia hi iga ve leu chun hiche danbu ahin, hiche danbu maiya hi akoi chu hijongle India a hi PM ahung ahile, PM ahung lhindoh ta ahile chun dan ja vetsahna, dan, aja dan vetsahna chu hitia hi, thil abol jiu ahi ti ahin, ahinla hiche Israel gamsunga vang hi hiche tobang dan ho aumlou jeh a chu Netanyahu hin ama deidan a hi, mipi hi ahin puigotna, ama hin doudal ho jong, apetpetna hitia chu bailam tah a anodoh jeng ahile mipi ho hi alung oi pouvin, hiche tobanga kiphinna chule agamsunga hahsatna ho hi hung um ahi ti ahin, ahinla mi tampin tu chunga hi kiphinna ahung nasat val phatna chu hiche Benjamin jong hi, Israel PM pa jong hi ana kinungkhin in, hichea hi violent bol hih uvin, kiphinna ahilouleh thil suhset, thil awset ti ho hi bol hih uvin lang, eiho, unau khat ihiuvin, jat khat ihiuvin, hijeh a chu koiman imacha suhsetna violent umlou ding ahi tia hi ama hin thuphon ho aneiyin, tu chunga katoh got ho, kabol got ho, kathilbol ding ho jouse bol taponge tia hi akinungkhin in, hitia chu, ama jong hi ana nemlhai ti ahin, hitia hi ama hung nemlhah a, athil toh gon ho bol taponge tia ahin sei ahile vang chu Israel gamsunga boina jong hi, tua tobanga hi um talou ding, neokhat vang hi hung thip ding dan a hi mu ahi ti ahin, ahinla hiche chungchanga hi itiem khat na, tua aman hiche tobang thu asei a mipi ho ahung ngah ahile agamsunga hung thip ding ahin, kangah ding ahi tia hi angah deh lou ahile vang chu ichan ham khat hiche sanga step sang jo hi mipi hon pan hin la kit inte ti jong hi mu ahin, update itiem khat na hiche chungchang ho a hi update imu uva hijongle chu jong chu hin sunjom jing u hitin, ahinla Israel gamsunga PM pa jeh a mipi hon ipi bol a kiphinna anei uva, Israel gamsunga hi boina sangtah tu chunga hi hung umdoh thei ham, ipi jeh pen ham, ipi bol a alamkai pau hi adeilou ham ti ihet them na diuva tuni Kuki Channel a iga kihilchet theinau chan chu ahin, ihet them soh kei diu tahsan in tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.